Ағбан пилтірі аймаандағы Мохов аалда Хызылчардағы талай хазында пастағызына піди кӧп кізі чыылысты. Мында уғаа хайхастығ чӧрім пасталды. Чоннар аразындағы класстығ спорт устары, соох суғда чӱзерінҷе телекей чемпионнары, Олимп ойыннарының араласчылары ине сай суғҷа чӱзерге чаратханнар. Оларның суғдағы чорығы Мохов аалдаң Дивногорскка читіре салылча. Ирткен чылда пу команда Балыктадаң Хызылчарға читіре 150 километр чӱскен. Пӱӱлгі чол узуны ӱсче хатап узун. Спортсменнерге 400 километр иртібізерге кирек. Ыраххы чорых Гиннестің Россиядағы паза кидеркі книгазынзар киріл парар оңдайлығ. Пӱӱлгі чӧрім паза пір нименең танығлығ. Мында ӱс регион араласча: Хызылчар крайы, Тыва паза Хакас республикалар. Суғҷа чӱзерге сигіс кізі, ол санда ікі ипчі паза алты ирен кӧңнін искірген. Пу кӱн иртеннең наңмыр чағын суғ чіли 14 градус синінде тудылған. Чӧрім араласчыларына ол пірдее соох пілдірбинче. Кирек орынға читкенҷе спортсменнерні МЧС тоғынҷылары, арачылағҷылар паза имҷілер бригадалары хайығда тударлар. Кирек полза, полызығ пирерлер. Россия флагының кӱні пӱӱл мындағ оңдайнаң таныхталып пасталды.